Hevalên hêja, di vê jiyanê de hîç tiştekî bi xwe neke bargiranî. Çiku ne saxlemî dimînît û ne paşayetî dimînît û ne desthilat dimînît û ne zordariya zalima dimînît û ne pile û post dimînît, hemî dinya jî namînît. Êca herdem ji Xwedê bixwaze çakî û afiyetê û berdewamiya nîmetê û dîmahîkeka bi xêr û çak. Yê jêrî ew e yê ku serinc û kiryarên xwe detewê çendê ku dimînît, ne wê çendê ku bi lez diçît.